pizza tarifi hazırladım. İç malzemesini istediğiniz kadar arttırıp azaltabileceğiniz muffin kalıbında pizza yapıyoruz. Hemen tarife geçiyorum. Öncelikle mayalı hamurumuzu hazırlayacağız. Bu hamurumuzun diğer hamurlardan en büyük farkı içerisine zeytinyağı, kekik ve sarımsak ekleyeceğiz arkadaşlar. 5 bardak unumu kabımın içerisine aldım. Ortasını açtım. 1 paket kuru maya, 1 yemek kaşığı toz şeker ve şöyle çeyrek çay bardağı sıvı yağ ekledim. Üstünü de zeytinyağı ile tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Toplamda 1 çay bardağı sıvı yağ kullandım. Ben sıvı yağ miktarının yoğunluğunu zeytinyağı üzerinden kullandım ve tadını gerçekten çok arttırıyor. Mutlaka zeytinyağı kullanmanızı öneririm. 1 su bardağı ılık sütümü ekledim ve 1 su bardağı ılık suyumu ekledim. Mutlaka ılık olsun ki mayamız çabuk aktifleşsin. Üzerine de 1 tatlı kaşığı tuzumu ilave ettim. 1 yemek kaşığı kekik ilave ettim. Kekik inanılmaz yakışıyor arkadaşlar bu hamura. Mutlaka deneyin. Hatta şöyle söyleyeyim, ben o kadar beğendim ki bundan sonra yapacağım poğaçalarda da kekiğe yer vereceğim hamurda. İnanılmaz lezzetli yapıyor. Üzerine yaklaşık 1 çay kaşığı kadar da sarımsak tozu ekledim. Hamurun içerisine sarımsak eklemek istemedim arkadaşlar. Sarımsak tozu kullanmanızı mutlaka öneririm bu konuda. Çünkü taze sarımsak istediğimiz oranda dağılmayacaktır ve o istediğimiz yoğun lezzeti, eşit lezzeti vermeyecektir. Şöyle hamurumu tezgahımın üzerine aldım ve yoğuruyorum. Yumuşak kıvamlı bir hamur elde edeceğiz arkadaşlar. Çok sert yapmayacağız. Yaklaşık 5,5-6 su bardağı kadar un kullandım. Bu arada malzemelerin tam oranını açıklamalar kısmında belirteceğim. Mutlaka oradan bakıp tarifi uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Hamurumu yoğuruyorum. Mutlaka böyle tezgahın üzerinde çevire çevire yoğurursanız çok daha iyi olacaktır. Hamurumu iyice yoğurduktan sonra dinlenmeye alacağım. Şöyle kıvamını da size bir göstermek istiyorum. Ne kadar anlaşılabiliyor bilmiyorum. Hamurumu mayalanmaya alıyorum ve yaklaşık 45 dakika kadar mayalandırdım. Gördüğünüz gibi kabından taştı. Şöyle üzerini açalım ve iç malzemesini ekleyelim. Ben hamurun içerisine sucuk ve mısır kullandım. Ama isterseniz dilimli yeşil zeytin, siyah zeytin, istediğiniz malzemeyi ekleyebilirsiniz. Benim çocuklarım çok sevmediği için daha çok onlara hitap edecek malzemeleri kullandım. Hatta bunları eklerken fazla mı olur diye düşündüm. Hiç fazla olmuyor. Daha fazla bile ekleyebilirsiniz. Ben yaklaşık yarım kangal sucuk kullandım. 1 çay bardağı dolusu kadar da mısır kullandım. Şöyle hamurumu tezgahımın üzerine almadan önce tezgahımı bir miktar yağladım ve ortasını açtıktan sonra içerisine malzemelerimi ekliyorum. Tekrar ediyorum. Buraya istediğiniz malzemeleri ekleyebilirsiniz. Zeytin, turşu, tamamen damak tadınıza göre malzeme oranını daha fazla arttırabilirsiniz. Hatta içerisine küp küp doğramış veya rendelemiş olduğunuz kaşar peynirleri de koyabilirsiniz. Ben üzerine ekleyeceğim için ihtiyaç duymadım arkadaşlar. Şöyle eşit dağıtabilmek adına hamurumu aça içerisine doldurdum ve şöyle kıvırıyorum. Daha sonra tezgahımın üzerinde birazcık daha yoğuracağım. Olabildiğince hamurun her tarafına bu malzemelerin geçmesini istiyorum. Ve kapata yoğuruyorum. İstediğim dağılımı elde edinceye kadar bu şekilde yoğuracağım. Şöyle tezgahımın üzerine dökülen malzemelerimi de pıtı pıtı şekilde şöyle hamurumla alıyorum. Tezgahıma yapışmaya başladı. Tezgahımı tekrar yağlıyorum. Yağladıktan sonra silindir şeklini vereceğim ve porsiyonlamaya başlayacağım. Muffin kalıbınız yoksa yuvarlak yuvarlak şekiller verip poğaça gibi de kapatabilirsiniz. Tamamen tercih size kalmış. Benim elimde bulunduğu için daha böyle güzel bir görsel elde edebilmek adına ben muffin kalıbına döktüm. Hatta birkaç tane de kaldı. Onu tepside yuvarlayıp koydum. Öyle de gayet güzel oluyor ama muffin kalıbında görüntüsü çok daha şık oluyor. Şöyle elimize parçalar halinde alıyoruz. Yaklaşık bir mandalina büyüklüğünde yapalım arkadaşlar. Şöyle ben ilk yaptığımdan birazcık çıkarıyorum. Fazla oldu orası.
tepsi mayasında da bekleyeceğini göz önünde bulundurarak yapalım ki çok kenarlardan böyle taşıp kötü bir görüntü oluşturmasın arkadaşlar. Tamamını dizdikten sonra ben yaklaşık 20 dakika kadar da üzerini örtüp tepsi mayası almasını sağladım ki hamurumun her tarafı eşit pişsin. Böyle kabardıkça o pişme oranı da çok daha güzel oluyor arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Tamamını bu şekilde hazırladım. Üzerini örttüm. 20 dakika kadar dinlendirdim. Ve hemen akabinde ketçaptan böyle sarımsak tozuyla birlikte bir sos yaptım. Kekik de koydum içerisine birazcık. Ve poğaçalarımın, daha doğrusu pizzalarımın üzerine koydum. Ve kaşarla birlikte fırına attım. 180 derece fırında yaklaşık 15 dakikada pişti. Fırından fırına bu oran değişebilir arkadaşlar. Bunu dikkatli bir şekilde kontrol edelim. Bir de önemli olan kısmı şu: benim gibi kaşarı önden koyarsanız mutlaka tepsinizi fırının altına yerleştirin. En alta yakın yerde yaparsanız kaşarlarınız da çok fazla yanmayacaktır. Diğer türlü hemen pişmeden yanmaya başlar veya bir 10 dakika pişirdikten sonra da kaşarı ekleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben tekrar fırını açmak istemedim. Bu nedenle bu şekilde yaptım. Şöyle size bir iç dokusunu da göstermek istiyorum. Aslında çok sıcak. İlk aşamada parçalamak istemedim ama size de göstermeden duramayacağım. Görüyorsunuz, sucuklar yağını bırakmış. Tel tel dağılıyor. Gözenekleri gayet belirgin. İçerisinde böyle çiğ kalma olanı kesinlikle yok arkadaşlar. Öyle bir ihtimal yok. Ben böyle ketçap, mayonezi, acı sosla birlikte bir sos hazırladım. Buna batırıp yedim. Ama hiç hazırlamasanız da gayet güzel oluyor. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yaparsanız da yorumlardan belirtirseniz çok memnun olurum. Son olarak da kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.